Нобэ ет махуэм етӏанэрэ и махуэщ. Дыкъуажэ Къуажэхужьым Бэяскуей Саджаян дыкъэкӏуаси. Нобэ дыкъуажэм къуажэ зэхуэс щыӏэт. Къуажэм дэс унагъуэхэр лъэпкъхэр мыбы къакӏуэри дызэхэсащ, дыуэршэращ, дыкъэфащ, дыздэшхащ. Абы иужькӏэ хэкуми щыӏэщ Мэрэмысэ ӏуащхьэ жаӏэу. ӏуащхьэмахуэм укӏуэкӏэ ижьымкӏэ къанэу Мэрэмысэ ӏуащхьэ щыӏэщ, жыжьэуэ слъэгъуаси. Абыкӏэ щыӏэм щхьэкӏэ сэри мыр тесхынущ. Мыри ди Узун-Яйлэм щыӏэ Мэрэмысэ ӏуащхьэси, мыри фэр щхьэкӏэ тесхынущ. Аслъэн, Мурат, фэр щхьэкӏэ тызох япэкӏэ. Фэ Мэрэмысэ ӏуащхьэ фимэ мис ди ӏуащхьэр мыраси, тӏэкӏу-тӏэкӏум абы дыдэкӏуеинущ, фэзгъэлъэгъунущ. Мис жыпӏакӏэ фыболъагъу Мэрэмысэ ӏуащхьэр. Апхуэдэ лъаем, ауэ сэр хуэдэ пшэрым щхьэкӏэ, пшэрхэм щхьэкӏэ уеплъмэ, феплъмэ, лъае гугъу дыхьэнущ, ауэ хуэм-хуэмурэ дыдэкӏуеинущ иджы. ӏуащхьэм и ныкъуэм дынэсащ. Эхьсэс жыдэу дыдэкӏуей. Мис. Куэд щӏауэ сэри сыдэкӏуеятэкъым мы Мэрэмысэ ӏуащхьэми. Мыбы нэс дыкъэкӏуакӏэ, абы иужькӏэ хэкум щыӏэ Мэрэмысэ ӏуащхьэм и хъыбархэр зэхэтха нэужьым мыбы дыкъэкӏуэнси зэдэплъынщ жытӏэри мыпхуэдэ ух дыдэкӏуей хуэжаси. Мис мыри сэ си щӏалэщ. И цӏэр Кубанщ. Хэкум сыздэшат тӏэуэ. Мурат жаӏэу хъыбархэри абдей едэуат. Мыби кхъа сэри сынэкӏуэн слъагъунщ. Зиг слъэгъуам жиӏати, ари къэсауэ ар абы докӏ. Ари тӏэкӏу пшэр сэр хуэдэ. Абы щхьэкӏэ гугъу докӏ, ауэ афэрым имыщхьэхыу мыпхуэдэ мысхьэм илъагъуныр ифӏэфӏси, ари сэ си гуапэщ. Накӏуэ, Кубан, дыдэкӏуеинщ, накӏуэ, еуэ! Çok Ver elini. az kaldı. Yan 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 yan. Gördün mü güzel? Geldiğimiz yollar hep orman. Hiç gelemezsin. Мыри ерагъыу дыдэкӏуеям. Baba ben gidiyorum burada şuraya iyice çıkalım tamam mı? Baba. Tamam. Ниги зыгуэр фезгъэлъагъунут, ауэ ипэрейм хуэдэ щыӏэжкъым. Мы къуршым и щхьэм гъуанэхэр щыӏэт, маарэ жыдоӏэ тыркубзэкӏэ. Ауэ сызоплъри хэкӏуэдыжащ зэманым и кӏуэцӏми. Ниги илъэсипщӏ, илъэс тӏощӏ ипэ мыбы Сирием, Арабистаным къикӏыу, хьэрыпым къикӏыу къакӏуэхэти, къурш къабыдыну жаӏэурэ къакӏуэхэт, ауэ я гум картэр иӏыгъыу мыбдеж щыӏэ кхъэхэр къатӏахэщ. Мыбы и щӏыӏум псори кхъэм хуэдэ къатӏахэт. Куэд дыщэ, дыжьын зыгуэрхэр кърихауэ кърихащ, яхьащ, ауэ дэ тлъэгъуам мис мыбдежи щыст. Апхуэдэ гъуанэшхуэ, ауэ апхуэдэ къэнэжакъым. Дыщыцӏыкӏум мыбдежхэм дыкъакӏуэти доплъэт. Зи сыкъыщӏыхьэфакъым сэ, ауэ былэ куэд и кӏуэцӏым былэ куэд щыӏэщ жаӏэм щхьэкӏэ дышынэри зи сыкъыщӏыхьатэм икӏи мис цӏыкӏунитӏэ зыгуэр къэнэжащи, абы щхьэкӏэ дэри дыкъыщӏыхьэфкъым дыги. Шэпсыранаси фыболъагъум фӏэкӏа и щӏыбагъымкӏэ макӏуэ гъуанэр. Си гугъэмкӏэ мыбы Мэрэмыщхьэ ӏуащхьэ жыхуаӏэри мис мыбдейр къуршым и щхьэраси. Мэрэмысэм хуэдэ мыбдежым и щӏыур кумс мис. Абы папщӏэкӏэ Мэрэмысхьэ ӏуащхьэ жаӏэ си гугъэмкӏэ, ауэ нэгъуэщӏ зы хъыбар зыгуэр ими сымыщӏэ. Мис тӏэкӏу ипэ жызӏат, зыгуэр къагъуэт щхьэкӏэ къуршым и щхьэр къатӏащ зэткӏэ жызӏат. Мыри абыхэм щыщ мис. Мыхэр зэткӏэ иужькӏэ къэтӏауэ мыстас гъуанэхэщ мыхэр. Мис мыбдежыр апхуэдэщ. Ниги апхуэдэ къэнэжам, ауэ сыщыцӏыкӏум сигу къокӏыж мы къэтӏахэм и кӏуэцӏым къупщхьэхэр иту дылъэгъуат, ауэ ниги къупщхьэ зыри къэмынэжа уэли. Уэли юкӏэ дефлам дыкъэткӏухьам, мис къуажэ губгъуэхэмкӏэ дефлам, къуажэм жыжьэуэ дефлащ. Мис ди къуажэр, мис флъагъур ди къуажэщ. Куэд щӏауэ мыпхуэдэ слъэгъуатэми, хуабжьу си гуапэ хъуащ. Дыкъехынущ иджы. Дэкӏуеиным нэхърэ уехыныр нэхъ гугъущ, жаӏэ. Апхуэдэ дэри дефлъынущ иджы. Гур-гур-гур-гур жиӏэу занщӏэу шэрхъым хуэдэ занщӏэу дыкъехыфынущ ауэни. Дыхуэсакъыурэ дехынущ. Ayağım çarptı. Dünyanın en zehirli handırkuakvaları uzun yaylada olur. Kurbağacık bu. Kurbağa mı o? Yapma dayı ya. Üstünüze sıçın. Kurbağacık ne? Yeş! Handırkağı bu. O kurbağa mı? Kurbağa mı? Yeş! Selamun aleyküm. Anam çok tatlı. Şşt. Şey mi? Zehirli mi? Her şey olabilir. Baba. Çıkardım bak. Baba ben iniyorum bak korkuyorum ondan. Baba. Dur oğlum. Yok. Ben de ot kopardım. Ha. Bir otum bu. Oh siz o дезашамули. Таки песам хуэдэ къуршым и щхьэр зэткӏэ къас. Хьэрбым Йорданым, Сирием къикӏыу къакӏуэхэри, я гум кхартар еуэу къакӏуэхэри саби. Псори къатӏахэт. Зыгуэр къагъуэтахэр къыщӏэкӏынщ, ауэ сэ слъэгъуаӏым. Сытми, зыгуэр фэзгъэлъагъунущ иджы. Мыбдей дунейр фыболъагъу. Къуажэ хужь жытӏэм хуэдэу зэткӏэр хужьщ. Урысыбзэ киречым сыт жаӏэрэ сыщыгъупщэжащ ауэ. Мыхэр фыкъэбгъуэтыфынущ. Мыхэр кхъуэщын мыстхэращ, нывэхэращ, кхъуэщын и къута мыстхэращ, щыкъуейхэращ мыхэр. Си гугъэмкӏэ мыхэмкӏэ зыгуэрхэр ялъхьауэ кхъэм къратӏа къигъэнахэу зыгуэрэт си гугъэмкӏэ. Ауэ ди къуажэм, ди Узунейлэ щыщ зыгуэр апхуэдэ дыщэ дыжьын зыгуэр къигъуэтауэ зэхэсхаӏым. Хьэрфхэр къигъуэтын нэхърэ дырехэр къигъуэтамэ нэхъыфӏтэкъым ули. Жысӏауэ. Гъэщӏэгъуэнщ. Мыр си гугъэмкӏэ ермэлыхэм я кхъэщ. Согупсысри мыбы и пэкӏэ мыбдерэхэм хьэтхэм япсэуащ мы щӏыналъэм. Ауэ абы нэхъ гъунэгъуу си гугъэщ ар зэманкӏэ кхъэхэри. Ермэлыхэм мыбы мы лъэныкъуэм щыпсэуащи, ахэм и ӏуэху согугъэ сэ, апхуэдэ согупсыс. Сытми, апхуэдэси жысӏам хуэдэ я гум картар иӏэу къакӏуэхэри зэткӏэ къатӏащ. Апхуэдэ хьэтхэм къэнауэ, пасэрейхэм къэнауэ зыгуэр хъуатэм апхуэдэ картар иӏыгъыну си мыгугъэт. Нэгъуэщӏ лъэпкъхэр псэуащ, иужькӏэ ди адыгэр мэпсэу, мыбы иужькӏэ сыт хъунуми дэнэ дымыщӏэ. Мири си хьэпэцӏэ цӏыкӏуращ. Мыри къэсшащ Узуняйлэ. Мыри къэсшащи, и фэм къекӏунщ, нэхъ дахэ хъунщ жызори къэсшащ. Мыхэри иресэ. Ялъагъухэмэ есэнхэщ, ямылъагъуэмэ зыри ящӏынухэми ныгиркӏэ ялъагъуэрэ есэнухэщ Тхьэм жиӏэм. Дэпкӏей уэри, дэпкӏей. Kız evlenecek tamam Zaten başına şey de gelir. yapılmış. Ne oldu? Şey oldu. Ha. Oo, bunun heyecan refleks cümleleri de çok enteresan. Oo ne? Oo. Къуршым дыкъеха нэужьым пыгъуащ ди лъабжьэмкӏи. Абы дей дэхын зы псы щӏыӏэ дефэнщ дей дыкъэкӏуащ. Мис фэр фоге, Февзеттин Тоған Хайраты жиу. Минитӏрэ пщыкӏуз илъэсым ящӏауэ пыгъуарс мыр. Февзеттин Тоған фӏыуэ тлъагъу бабыхъ жытӏэт. Нэгъуейхэ бабыхъ. Мыпхуэдэ чайрым къакӏуэ сабийри гум еуэри мыст дунейм ехыжащ, абы щхьэкӏэ ящӏа пыгъуарси. Тхьэм рахьмэт дахэ кърит Февзеттин аби, бабыхъи. Ахърэт дахэ ирехъу, жызоӏэ.